Na nyang baka hana. Pakon keu jeuet hana nyang baka? Kareuna hana nyang kidam. Na nyang ibaka, na. Pakon payah geupeugét ibaka? Kareuna di jih memang kon kidam. Ka teujawab tadi ku? Hana lom. Kira-kira jih, na nyang baka, na. Deungon catatan bak jih kira-kira bék hana sifeuet kidam. Tapi meunyoe bak jih na sifeuet, hana sifeuet kidam, na nyang baka, hana. Peue jih nyang na? Ibaka. Laén baka, laén ibaka. Lagée laén Adam, laén adalah ibaka Adam ateueh Adam. Adam itu dasar. Ibaka Adam di ateueh Adam itu peuteutap dasar ateueh dasar. Syurga, nuraka, lauh, kalam, kursi, ajut, ajut kan? Asbun keu bak ureuëng tanyoe keu, ureuëng Aceh kheun tuleueng beurinceuen nunggu. Ha. Nyoe mandum-mandum jih kon kareuna jih akan keukai. Hana mungken keukal meunyoe di jih diawali lé ijad. Meunyoe na peue cit hana geureuloh lé ibaka, nyoe di ulôn tuan meunan meurumpok lam kitab, na baka, na, pakon baka, baka bil ibaka. Kon baka adalah ada nama bawaan. Ha, meunyoe nan keupeue neukeubah lé Tuhan. Nyoe ka keu lé huköm, ka keu lé huköm tauhid, ka huköm fiqah teuma nangko. Pakon lé Allah Taala padipeu barang nyan neupeugét lé Tuhan, tapi dudoe hana neupeureuloh. Pakon paji nangko? Nyoe adalah ta'lim lil abdi nangko. Di ulôn tuan tapi nangko. Neupeurunoe keu hamba nangko. Peue neupeurunoe? Meunyoe nyoe singoh ka pakék, bék ka reuloh dak singoh payah bloe lom nangko. Ha? Lagée-lagée neupeugah meunilong nyang hana hék bak lôn peugét, hana lôn peureuloh. Kon ka na peue peugét nangko. Tapi sebagai taklim keu gata nangko. Geutanyoe kon na biasa meunan nangko. Ka buet piréng pingan nyan taböh. Tapi 20, 50 thôn keumudian beujeuet keu pingan antik, teuma bék boh keubah yue nangko. Ha? Teungoh beungéh sigoe sét, kira-kira tatot. Peue nyang tatot? Anté ka puléh beungéh singoh, payah peugét laén. Khot ambai hana tatot, ka na dua boh, ban tatot tinggai saboh, mita beuet keu bak sot nangko. Keuchik bék tot, bah hana keudeh. Terkecuali jilakée lé keuadaan, meunyoe hana tapinah jih, hana mungken tapeugét laén nangko kan. Nyan jeuet nangko. Tapi tapeugét laén pih hinan, kira-kira keu hinan nangko. Bah hana keudeh nyan nangko. Ka na dua boh nangko. SD umpama jih. Awai jih ka na SD Papeuen, jinoe ka na SD Inpres, ka tikhan. Dudoe teubiet SD sigoe teuk bak kiri, ka permainan nangko. Jadi ubena murid tertapung mandum ka na SD kala nangko. Lima tareulah mandum teutôt, saboh SMP nyan nangko. 40 droe ureuëng saboh lom. Kan tak deungoe 40 nangko. Maka lé Allah Taala neupeurunoe bak geutanyoe nangko. Barang nyang kira-kira tapakék singoh, bék teureuloh, bah inan keudeh nangko. Kon dalam artian Tuhan bék susah that bak peugét laén nangko. Hana sagai-sagai susah. Meunyoe ka lheueh na arsip kira-kira, nyang hana arsip, peugét, nyang ka lheueh na arsip ka mangat that cok meunan sagai nangko. Ya, nyan teuh keudi meunan, tapi buet Allah kon meunan nangko. Jadi kesimpulan bakri, na nyang hana anco bak ujong jameun, na, tapi kon baka. Peue cit? Ibaka. Bak Allah Taala bakri, itulah jeuet bak Allah Taala, ijad, i'dam, ibaka. Ibaka peue? Itulah lagée alimallahu annahu lam yujad. Sangkira geupeujeuet, han meupok ngon tauhid, tapi hana neupeujeuet. Dan meunan jinoe pakon keunan neuteupeue lé Allah Taala jih hana lôn reuloh. Apabila Allah neuteupeue jih hana neureuloh, maka lé Allah Taala hana taklok kudrah iradah untuk reuloh. Man pakon neuteupeue hana reuloh? Ha, nyan ka tatanyong pakon meunan teupeue lé Tuhan. Nyan tatanyong pakon meunan teupeue, nyan ka pat tanyong lé ka troh watée nangko.